Mawa wabwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba naye mitu yake. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Africa akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 biliyoni kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto amadzi mu mzindawo. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati ikufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku Zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Dziko la Malawi lati ndipofunika kuti maiko akumwera kwa Africa alumikizane ndi kukhazikitsa mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Nduna yoona za mphamvu za magetsi a Jean Matanga yanena izi ku Lilongwe malo mwa nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa msonkhano wa nthumwi za mabungwe a phungu achizimayi a maiko a Mozambique, Zambia ndi Zimbabwe. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mawu awo a Jean Matanga ati ngakhale amayi ambiri ndomwe analembetsa ndi kukavota pa chisankho cha 2025 mdziko muno, amayi ochepa ndomwe anapeza maudindo ku nyumba ya malamulo komanso m'makhonsolo. Iwo ati izi zikuonetsa kuti amayi sakupezabe mwayi okwanira pa utsogoleri wa ndale. Apa iwo ati mpofunika kuti maiko agwirizane ndi kupeza njira zokhazikika zomwe zingathe kulimbikitsa amayi pandale pophunzitsa ndi kufalitsa uthenga kwa anthu mokwanira. Ndipo pa mpando wa komiti ya phungu achizimayi ku nyumba ya malamulo a Mary Kembo wati mavuto omwe amayiwo akukumana nawo akubwenzera m'mbuyo kuthekera kwawo pa utsogoleri mu ndale. Iwo ati msonkhanowu uthandiza kuti agawane nzeru ndi kupeza njira zodzetsa kusintha. Tili anthu 48 nyumba ya malamulo. Mawu azimayi sakumveka bwino chifukwa ndife anthu ochepa. Lero ndilokuti mwaonanso tayitana mabungwe ena ndi ena kuti atithandizire adzipita m'makonstituensi mwathu kwaunikira anthu ubwino ovotera azimayi. Liwu la azimayi limaveka kutali. Tsopano tonse tikakhala kunja azimayi atamuyankhulire ndi ndani. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam Alindiwe Jere ati miyambo ndi zikhalidwe ndi zina mwa zomwe zikulepheretsa amayi kutenga gawo pandale mchigawo cha Sadik, ndipo ati iwo ngati bungwe achilimika polimbana ndi mavutowa. Ulendo utangoyamba ndipo tikukhulupirira kuti akamakhala limodzi aziphunzitsana ndipo tionetsetsa kunena kuti anthu akukumana kaikhozoka vichale kaikhozokhala kuti apita komano as women political leaders tikuyilimbikitsa. Mawu ake kazembe wa chinyamata pa zamtendere ku bungwe la African Union yemwenso anayimira aphungu achizimayi aku Zambia Ruth Ndlovu wati msonkhanowu wachitika nthawi yoyenera pomwe dziko la Zambia likukonzekera chisankho. Iye wati pakadali pano dziko la Zambia layika malamulo ndi ndondomeko zolimbikitsa amayi ndi achinyamata komanso olumala m'maudindo andale zomwe agawane ndi amayi anzawowa. After August 2026 tizaona kuti kuzankhala azimayi ali 20 anachepere ma youth azankhala ali 15 guaranteed seats na anthu olemala amene timasiya most of the times the PWDs they are going to have the guaranteed seats. Komiti ya aphungu a nyumba ya malamulo achizimayi ya Malawi ndi yomwe inakonza msonkhanowu mogwirizana ndi bungwe la Oxfam komanso mabungwe ena. Msonkhano wa masiku awiriwu wachitika pamutu ophunzirira pamomwe chisankho cha ku Malawi cha chaka cha chinayendera ndi kulimbikitsa amayi pandale m'maiko a Zambia, Zimbabwe komanso Mozambique. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna ya za chinyamata a Alfred Gangata yatsimikiza za kufunika kupereka mpata kuti achinyamata adzitenga nawo gawo pa nkhani zachitukuko mdziko muno. Atipoti achinyamata amakhala ndi mphamvu zochuluka zomwe zitha kuthandiza. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pamwambo omwe bungwe la Innovation in Health
Rights and Development IHEAD limapereka kuboma komanso kwa mabungwe okhudzidwa malipoti amomwe iwo agwirira ntchito yawo. Pomloka wadza ndi zambiri. Nduna yona za chinyamata a Alfred Gangata ati kuthekera kwa masomphenya dziko lino a 2063 kwatsamira pa chinyamata kotero kuti ndipofunika kuwapatsa danga ndi upangiro oyenera pa moyo wawo. Agangata ayamikiranso ndondomeko ya IHEAD yomwe ati yayika poyera nzeru zomwe achinyamata ali nazo kamba kuti inawapasa mpata kuti amasuke pa nkhani zokhudza umoyo wawo komanso ufulu wawo. Ndunayi yatsimikizanso kuti boma liyesesa kupitiriza ntchito zabwino zomwe ndondomeko yazibweresa poyera ndipo yauza akuluakulu ku ndunawo ndi okhudzidwa onse kuti awunikire malipoti omwe ndondomeko yabweresa kuti apeze chitsogolo chabwino. A Jameson Ndalama ndi mlembi wamkulu mu ndunawo. Choyamba tithokoze kuti achinyamata athu kuchokera ku chithandizo chochokera kwa amene timagwira nawo ntchito pa chitukuko anapeza mavuto amene amakumana nawo, kupezanso njira zimene angathanire mavutowo ndipo aziyesera zikugwira. Choncho ifeyo ngati unduna tiyesesa kuonesa kuti programu imeneyi ipitirire pasogolo mu njira zosiyanasiyana. Mawu ake ofalitsa nkhani za IHEAD athokozani Mwenyekonde ati ndondomekoyi yafikira chinyamata komanso amayi okwana 3 million kuchokera maboma a Lilongwe, Dowa komanso Ntchisi. Iwo ati aona achinyamata akusintha khalidwe lawo loyipa nkuyamba kutenga nawo gawo pa ntchito zopindula dziko ati poti tsopano akuzindikira zoyenera ndi zosayenera kuchita. Project IHEAD ndi project imene imathandizira kuthetsana ndi zovuta zimene achinyamata amakumana nazo kuti apeze information yoyenerera komanso yofunikira ndi kupeza ma services amene akukhudzana ndi sexual and reproductive health rights. Project imene yayenda bwino kwambiri. Tikutha kuona kusintha kwakukulu mwa achinyamata mwa iwowo ngati ma individuals komanso ma clubs amene akuchokera. Ntchito ya IHEAD ayigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Global Affairs Canada mothandizidwa ndi Accord komanso a Farm Radio International ndipo yagwira ntchito zake polunjika pa nkhani zokhudza umoyo wa achinyamata za uchembere wabwino komanso ufulu. Pomloka, MBC, Lilongwe. Achinyamata mdziko muno awalangiza kuti achilimike popanga katundu wapamwamba yemwe angathandizire kubweretsa ndalama zakunja. Mlembi wamkulu mu nduna wa malonda ndi mafakitale a Bright Molande wati achinyamata asamadikire kuti boma liwachitiranji koma adzikangalika pa ntchito za chitukuko cha chuma. Iwo anena izi pa msonkhano ku Lilongwe pomwenso achinyamatawo anaonetsa katundu osiyanasiyana amene akupanga mafakitale awo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mdziko muno achinyamata ambiri ayambapo kuchita bizinesi zosiyanasiyana ngati njira imodzi yofuna kukhala odzidalira pa chuma, ndipo imodzi mwa ntchito zimene zakhala zikuthandiza kuti achinyamata amenewa akwaniritse loto lawo pa ntchito za bizinesi ndi ntchito yotchedwa Business Acceleration for Youth Project yomwe idayamba mchaka cha 2022. Kudzera ku ntchito imeneyi achinyamata ambiri apeza mpamba oyambira bizinesi pamene ena amene ali kale mu bizinesi apatsidwa ndalama zokulitsira bizinesi zawo. Pofika pano bizinesi zoposa 500 zapatsidwa thandizo losiyanasiyana zomwenso zathandiza kuti anthu oposa 1700 apeze mwayi wa ntchito. Polankhula ku Lilongwe pa msonkhano wa Malawi Youth Enterprise and Livelihoods Forum, mulembi wamkulu mu nduna ona za malonda ndi mafakitale a Bright Molande anayamika kuti ntchitoyo yathandiza kuchepetsa vuto la ulova komanso kuthandiza kuti achinyamata ambiri akhale odzidalira pa chuma. Ma business amene taona lero ndiopatsa chidwi kwambiri ndipo taona achinyamata akupanga zinthu zimene atapatsidwa support ndi kukula akhoza kumapanga zinthu zochulukirapo zoti tikhoza kumatumiza kunja. Potumiza zinthu kunja timakhala tikubweretsa forex mdziko. Komanso pamene achinyamata akupanga zinthu za maluso ngati zimenezi, popanga zinthu ngati zimenezi zimathandiza boma kuti ife Amalawi tidzigula zinthu zopangidwa ndi Amalawi Malawi mwathu muno. Poteropo timakhala kuti tikupulumutsa ndalama za forex zimene tikanagwiritsa ntchito
kuyitanitsa zinthu kunja, mwachisanzo kuyitanitsa mababu. Ntchito ya Business Acceleration for Youth Project yagwiritsa ntchito ndalama zokwana $5 million zomwe ndi chimodzimodzi 8.7 billion kwacha pothandiza achinyamatawa pa ntchito zosiyanasiyana za malonda. Ndipo mkulu amene amayendetsa ntchitoyi a David Slane wati nkofunika kuchotsa zina ndi zina zosamwitsa zimene zimalepheretsa achinyamata ambiri kuchita nawo bizinezi ngati kulembetsa bizinezi, zomwe anati nkofunika kuti zimenezi zizichitikira maboma osiyanasiyana kusiyana ndi kuti achinyamata aziyenda mtunda wautali kufika ku Lilongwe kuzangolembetsa bizinezi. Ntchito imene yothandiza achinyamata pa ntchito za bizinezi yakhala ikulandira thandizo kuchoka ku Alliance Biodiversity komanso Center for Tropical Agriculture CIAT. Ndipo mkulu wa Alliance Biodiversity Awanjiru Kamau Rutenberg akuti ntchito yothandiza achinyamata kukhala odzidalira pachuma kudzera ku bizinezi ndi chitsanzo chabwino cha zimene maiko a mu Africa akuyenera kulimbikitsa pofuna kuti achinyamata athandizire pa chitukuko cha chuma cha maiko awo komanso akhale odzidalira paokha malo mongodalira ntchito yokha. Kuno ku Malawi ntchitoyi yagwiridwa m'maboma asanu ndi anayi a Baraka, Machinga, Zomba, Mulanje, Mangochi ndi Nsanje mwa ena chabe. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsitsa mtengo wa mafuta a galimoto a petro ndi 6.94% kufika pa 6,209 kwacha pa lita, pomwe mbuyomu anali pa mtengo wa 6,672 kwacha, pamene mtengo wa diesel sanausinthe udakali pa 6,687 kwacha. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe atulutsa a MERA dzulo. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MERA a Lucas Kondowe wati mtengo wa mafutawa wayamba lero. Akondowe anati kubuka kwa nkhondo ku mayiko achiluya monga Iran, Hezbollah kuphatikizapo Israel ndi America kukusokoneza mitengo ya mafuta pa dziko lonse. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsani mitu yake. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Africa akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 billion kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto a madzi mu mzindawo. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati ikufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku Zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 billion kwacha zoti akonzere ndi kuonjezera damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto a madzi amene anthu akukumana nawo mu mzindawo. Nduna ya zaulimi ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi yati ndalamazi kupatula kuonjezera mlingo wa damulo zithandiza kuti agule makina atsopano opopa madzi ndi kuyika mapayipi atsopano. Hassan Piri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Damulo limene analimanga mchaka cha 1993 lakhala lodalirika pa ntchito yothandiza anthu kuti adzipeza madzi aukhondo mu mzinda wa Mzuzu. Akuluakulu a Northern Region Water Board ati damulo lomwe pano limasunga madzi okwana 4.3 million cubic meters ndi losakwanira poganizira kukwera kwa chiwerengero cha anthu mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula atayendera malowo, nduna ya zaulimi ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi auza bungwe la Northern Region Water Board kuti lichite changu kugwira ntchito yonjezera damulo. Ndunayo yati boma lapeza ndalama zokwana 47 million euros kuchoka ku European Investment Bank kuti agwire ntchitoyo.
choyambirira ndikuyamikira ntchito imene akugwira ntchito yapamwamba ndimwaona mwaukha anapanga weir which is like supplementary dam yokuti damu ija inde tili nayo komanso mtsinje omwewo patsogolo akumauchingaso kumapezeka kuti akukhalanso ndi kadamu kena ka supplementary so nzeru ngati zimene ndi zimene tikufuna kuti zipitirire. Mmodzi mwa akuluakulu a Northern Region Water Board a Asumani Ungwe ati achita changu kuti agwire ntchitoyo. Northern Region Water Board ndiyodzipereka kupitiriza kupereka madzi kwa anthu nthawi zonse ku chigawo chino chakumpoto. Kungoti pakale pano tili ndi mavuto pang'ono chifukwa choti masystem athu ndi ochepera mphamvu tikayerekeza ndi madzi omwe akufunika. Tili ndi vuto monga ku Chirumba, tili ndi vuto lomwero ku Rumphi, koma ku Rumphi mwamwayi pali project yomwe tipange kuti tikuziritse system yathu. Kuphatikizapo ndunayo yalangiza bungwe la Northern Region Water Board kuti akonze malo amene kuli damulo komwe ndi nkhalango yakaning'ina kuti anthu adzitha kupitako kukacheza ndi kuona zachilengedwe ponena kuti izi zithandiza kuti Water Board idzilolera ndalama. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Boma latsindika kuti lipitiriza kulimbikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana ku nthambi zonse za asilikali ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo umoyo wa asilikali m'dziko muno. Nduna ya zachitetezo Dr. Feston Kaupa yanena izi kumangochi pamwambo opereka ntchito ya chitukuko cha madzi yomwe yafika kumapeto kulikulu la asilikali la Maritime Unit ku Monkey Bay, boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Bungwe la Southern Region Water Board lakhala likugwira ntchito yokonzanso makina othandizira kupereka madzi abwino ku nthambi ya asilikali ku Monkey Bay, mboma la Mangochi kwa miyezi 12 potsatira pempho lochokera ku nthambi loti malowa anali ndi mavuto ochuluka okhudza madzi a ukhondo. Mwazina ntchitoyi inali yokonzanso mapaipi odutsa madzi, kukhazikitsa mamita amadzi a prepaid ku nyumba za asilikali zokwana 104. Polankhula pamwambo olandira ntchitoyi kuchokera ku bungwe la Southern Region Water Board, nduna ya zachitetezo Dr. Feston Kaupa yati ndiyokondwa ndi momwe bungwe lagwirira ntchito yake ponena kuti ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za nthambi ya asilikali komanso umoyo wa asilikaliwa. Asilikali amene akulandira madzi a ukhondo komanso madzi okwanira azikhala asilikali amene ali okonzeka nthawi zonse kuteteza dziko lawo. Koma asilikali amene sangothandizanso Malawi Defense Force yokha ngati asilikali, alipo ena ndi aphunzitsi, ena ndi madokotala amakagwira ntchito m'masukulu ngakhalenso mzipatala. Kutanthauza kuti asilikali amene ali okonzeka nthawi zonse sangothandizira chitetezo za dziko lino komanso akuthandizira miyoyo ya anthu ena amene ali mkati mwa muno mu Monkey Bay. Ndiye ine ndiokondwa malo mwa Commander in Chief komanso amene ali president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Mawu ake wapampando wa bungwe la Southern Region Water Board Engineer Hatch Mtinda wayamikira nthambi ya zachitetezo pogwira ntchito pamodzi ndi bungweli pa ntchito yolimbikitsa chitukuko cha madzi, ndipo iwo ati bungwe lawo ndilokonzeka kugwira ntchito ndi nthambi zonse za boma. Institutions za boma ndi ambiri, siya ame okha kapena polisi yokha ayi, ndi ambiri mmene mavuto awawa akupezeka. Ofunika kuti ma institutions amenewo atikhudze ndithu kuti tigwirizane achite fund project imene ife tiwakonzere ife ma benefits ake akupitirira ndalama zimene angachita university kuti project icha ikonzeke. Ntchito ngati yomweyi inachitika kale ku Changalume komanso Kobe Barracks. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Munkhani yachisoni, boma mothandizana ndi boma la Zimbabwe akutumiza matupi a anthu 17 amene anafa pa ngozi m'dziko la Zimbabwe. Izi ndi malingana ndi chikalata chomwe atulutsa aunduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena. Kalatayi yatinso anthu ena omwe amalandira thandizo pa chipatala cha Kotwa ndi Mutoko awatulutsa, pamene anthu ena 8 awagoneka pa chipatala china ku Harare. Padakali pano ofesi ya kazembe wa dziko lino ku Harare yakonza zikalata zoyendera za anthu ena omwe akwanitse kupitiriza ulendo wawo obwera kuno kumudzi.
Kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati ikufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi kuchokera ku zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani a Pradeep Singh anena izi pomwe amayendera malowa pamodzi ndi akuluakulu ochokera ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Madalitso Muhango. Mkulu wa kampani ya MHK Sterling Mining Energy and Laboratories Limited yomwe ikugwira ntchito limodzi ndi kampani ya JBR Technologies Limited, Akivo Suresh Thakra, ati kampani yawo ili ndi chidwi chokhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku zinyalala. Iwo anaonjezera kuti ndondomeko zonse zikatha, kampani iyi ikuyembekezereka kupanga mphamvu za magetsi zokwana 15 mpaka 20 megawatts. Iwo anatinso izi zithandizira kuti anthu ambiri apeze mwayi wa magetsi mdziko muno. Tinali ku India titapita kukumana nawo, tinaona plant yawo ya waste to energy, de titaona process yake, tinayipanga study, tinaganiza kuti izizi zikoza kuthandiza kumuzi kwathu chifukwa chokuti kuli waste yambiri kunoko which is being dumped apapa, ndipo kufunika kuti waste ija tipange cover kuchani to generate power. That's when tinapanga advice banji tipite ku Malawi kuti TSS zokuti tibwerese from waste to energy. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita Alex Banda ati ntchito iyi ikayamba ithandizira kulimbikitsa ukhondo mu mzindawu poti zinyalala zizigwiritsidwa ntchito popanga magetsiwa. Iwo ati ali ndi chiyembekezo kuti konsoloyi izitolera ndalama kuchokera ku kampaniyi. Abanda anaonjezera kuti ndondomeko zonse zikatha, amalawi ambiri adzapeza mwayi wa ntchito kudzera mu ntchito yopanga magetsiyi. Sinafike posayinirana komano nkhani yakuti nali kuzaonesa malo amene ife ngati site tikuwapasa anthu amene wakuwapa kuwauza kuti akhoza kugwirapo ntchito chifukwa ife athu ndi malo koma zinazo zimakhala zanzathu amaministri mukuona kwamba za magesi amenewa ndi kuti adzafunika nduna yoona za magesi. So ife ntchito athu lero sitimasayinirana komano kuzaonesa malo amene iwo angafune kugwirapo ntchito ngati angafune zinyalala. So ntchito imene itayilandira ndi manja awiri. Malinga ndi akuluakulu a kampani ya JBR Technologies Limited, kampani iyi ikuyembekezereka kugwiritsa ntchito ndalama pafupifupi $35 million zomwe ndi zosachepera 61 billion kwacha. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Bungwe la ADMAC lati alimi athonje komanso kampani zopanga zinthu kuchokera ku thonje zikuyembekezeka kupindula bungweli likatsekula mafakitale okonza thonje ku Balaka ndi Karonga. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za ADMAC Agrey Nyandule Phiri ndiye wanena izi pamapeto poyendera malo okonzera thonje a Balaka ndi Liwonde. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotire. Agrey Nyandule Phiri alimbikitsa alimi kuti alime thonje lochuluka lomwe azitha kugulitsa mdziko lino komanso mayiko akunja kuti azipindula. Izi zili chomwechi chifukwa kwa zaka zisanu zapitazo ulimi wa thonje wakhala ukulowa pansi mdziko muno ndipo mafakitole awiri a bungwe la ADMAC adawayimitsa kugwira ntchito zake chifukwa chakuchepa kwa thonje mdziko muno. Ndipo Phiri anati bungwe la ADMAC mogwirizana ndi mabungwe okhudzidwa lizipereka upangiri kwa alimi komanso kuwapatsa mbewu zabwino ndi mankhwala kuti azikolola thonje lochuluka. Inde zona ndi factory imodzi ndezi kumvesa chisoni kuti thonje logula ku Karonga tilitengere ku Nkangabo, thonje logula ku Balaka lipite kwa Ngabo. Ndi chifukwa chake tilokonseka kwambiri kuti tikufuna kuti panopa cotton ginnery imodzi panopa tiyamba ndi ku Karonga, tifuna imene yobe tione kuti iyambe kugwira ntchito. Tikachokapo even apa Balaka tifuna zigwire ntchito zimenezo chifukwa ngati ADMAC tili ndi maprogramu oti tionesese kuti thonje mziko muno chwazo zasika nditu kumulidwa thonje lochepa. Simutaona kuti ngati chaka chamene chapita thonje mwina limene litagulidwe mumva kuti mwina ndi 3000 5000 ziko lonse metric tons, pomwe kale timalima thonje 60000 80000 nkumakanganira kugula. Zimenezo sizinatithandize ndipo alimi athu alima ang'ono akuvutika chifukwa mmene muchamapezeramo ndalama. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za ADMAC EU anati ntchito yokonzanso ADMAC kukhala kampani yodalirika ya boma
ikuyenda bwino. ADMAC ngakhale kalero sinali ADMAC Limited, inali corporation established imene inapangidwa ndi malamulo aboma kuchokera ku parliament, lamulo la ku parliament. Koma ndi parliament yomwenso inathesa lamulo limenelo ndikupanga kuti ikhale kampani. Ndi ifeyo tikufuna kuti ngati kampani anthu aonenso kuti kampani igwira ntchito. Koma kampani imene ikugwirira ntchito sikuti tikunena kuti isiya nthambi ina imodzi imene yoti imagwira ntchito malo maboma ija timanena kuti yothandiza wanthu kugulisa chimanga, kusunga chimanga pa mitengo ya boma yovomerezeka ija. Izo tipitiriza, koma kwinako tifuna business iso ikhale kupita patali. Bungwe la ADMAC lili ndi mafakitale atatu okonza thonje omwe ndi Angabu mboma la Chikwawa, Kubalaka komanso Ngala mboma la Karonga. Pakadali pano ndi fakitale imodzi yokha ya Angabu yomwe ikugwira ntchito chifukwa alimi sakulima thonje lochuluka. Chisomo Break, MBC, Balaka. Bwalo la High Court ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu wa Philip Malenga pa 2 June chaka chino. Amalenga akuwaganizira kuti anapha a Memory Kamange ku Botanic Gardens mu mzinda wa Lilongwe chaka chino. Bwaloli lapeza oganiziridwawa ndi milandu itatu yomwe ndikugwiririra, kuba komanso kupha zomwe oganiziridwawa akukana. Zambiri mulipotiri. Mlanduwu unabwera ku bwaloli kuti oganiziridwa pa mlanduwu avomere kapena kukana pa milandu yomwe anawapeza nayo kuti bwaloli lipereke chitsogolo cha mlanduwu. Bwaloli linapeza a Philip Malenga ndi milandu itatu yomwe ndikugwiririra komanso kuwabera foni ndi ndalama zokwana 30,000 komanso kupha a Memory Kamange. Malinga ndi bwaloli izi zinachitika ku Botanic Gardens ku Lilongwe pa 11 February chaka chino. Poyankhapo pa milandu itatuyi, Amalenga anakana milandu yonseyi. Oyimira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malonda anauza bwaloli kuti mbali ya boma ndiyokonzeka kubweretsa mboni zokwana zisanu ndi zitatu pa mlanduwu. Amalonda anapempha bwaloli kuti liwapatse masiku atatu otsogozana pofuna kupereka mwayi kuti mbonizi zidzapereke umboni wawo. Mkulu ameneyu amene akuyimbidwa mlandu makamaka wakupha okuti anachititsa imfa ya Memory Kamange anabwera lero ku bwalo lino lalikulu kuti chachikulu ayankhe ngati akuvomera kapena kukana mlandu, komanso kuti bwalo liyike ndondomeko kuti kodi chitsogolo chake tiyenda motani. Choncho bwalo lapereka ndithu ndondomeko zimene zachitika mkuluyu atakana mlanduwu, ndipo chachikulu nchokuti mlandu tsopano uzazengedwa m'bwalo lino kuyambira pa 2 mpaka na pa 4 June chaka chomwe chino cha 2026. Mbali yoyimira oganiziridwa sinayankhulepo pa nkhaniyi. Padakali pano bwaloli layamba layimitsa mlanduwu mpaka pa 2 June chaka chino. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets a Gilbert Chira wati timuyi idzisintha okhala pa golo ponena kuti ili ndi magoloboyi odziwa bwino ntchito yawo. Chira wanena izi polankhula ndi olemba nkhani patsogolo pa masewero awo ndi timu ya Mighty Wanderers mu ligi ya FDH pa bwalo la Bingu la Mulungu likudzali. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Dziko la Malawi lati ndikofunika kuti maiko akumwera kwa Africa akhazikitse mgwirizano wamphamvu omwe ungathandize kutukula amayi pandale mchigawochi. Boma lapeza ndalama zokwana pafupifupi 99 biliyoni kwacha zoti likonzere damu la Lunyangwa mu mzinda wa Mzuzu kuti zithandize kuchepetsa mavuto amadzi mu mzindawo. Ndipo kampani ya JBR Technologies Limited ya mdziko la India yati ikufuna kukhazikitsa malo opangira magetsi ochokera ku zinyalala ku mtaya wa ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook,
Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.